Ui, gih dăp mơ̆n. Anai yă 1 tỷ. Đơ đơ anai mă mơ̆n. Mă čil đơ đơ mă điêu. Hă? Xe quay, xe quay ăn mày. Bút bia blang cái đi, nó xe quay, xe quay. Cái nhà này. Che bu ruă čang u ơi. Ê, mày nhà mua khô. Cho đi cho thuốc mày. Này, 1 tỷ này. Thâo. Tin bố lên thâo. Čơ anai nă. Čơ anai thuốc lai, anai thuốc điều trị thương. Anai, anai 1 tỷ anai, tỷ anai. Sô krong tơ yơh. Wah lĕ. Ha. Lŏ ha, anai kôp. Ih, ƀu thâo mă bia, grê bia mă bă glĕ. Anai yơh hô ñu. Yă đih. Lươn čin ni lah, lươn ni, lươn čin ni á. Y Nhân đã uống bia. Bia tự. Bia nước lọc. Y Điên. Nó. Nước tự do luôn anh em. Nước đẹp. Uống không? Uống hả? Không, không, không. Uống đi. Đây, đi đi. Không, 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 không. Tí có nước nhiều nhiều mà uống đây là không đủ đâu. Có nước này anh em. Này, bỏ mẹ dao đây nè.